estamos, mira, qué tan cerca estamos ahora. De nada más vernos, mira, de nada más vernos un dedo, ¿ah? Vernos completo. Fabiana, de 12 años, fue rescatada después de sobrevivir 32 horas bajo los escombros. Esa sonrisa como ha dado la vuelta al mundo. Es muy famosa. Esa sonrisa es porque mi cuerpo captó, después de tantas horas, estando encerrada, voces. Estando acostada ahí, yo pude remover escombros, muchos escombros, para poder quedar más cómoda. Apartamento Rita Marpana. Bajo los escombros, Fabiana grabó un video con la esperanza de que la rescaten. Hubo un temblor, se cayeron muchos escombros. No hay luz, no hay nadie que nos rescate. Estoy atrapada en unos escombros, miren. Dándole gracias a Dios todos los días. Y adelante. No te voy a negar que cuando voy a mi edificio me desplomo. O sea, veo mi edificio y veo mis vecinos. Aparte de una fractura en el pie izquierdo y algunos rasguños, Fabiana no sufrió otras lesiones.